Mae pentra Phen Llŷn yn eitha bregus mewn ffordd achos mae o reit ar y lan môr a mae hynny'n golygu pan mae yna stormydd, mae yna donna mawr yn dod ac yn effeithio ar y tai a'r busnesu sy'n yma. A mae hynny'n mynd i gynyddu dros amser, mae yna fwy a fwy o stormydd yn dod, mae ffynigrwydd nhw'n codi hefyd. Da ni wedi bod yn gwneud dipyn o waith yma i gynyddu gwydnwch y lle i baratoi ar gyfer y newid yma sy'n dod. Da ni wedi bod yn gweithio ar y clogwyni tu cefn i'r tai, cadarnhau nhw mewn ffordd rhoi mesh ar draws. Da ni wedi codi'r waliau yn uwch hefyd. Da ni hefyd yn rhoi llifddorau fyny pan mae yna lanw uchel, pan mae yna donna tu ôl i hyn, mae o'n gallu bod reit ffrwnt yma. Mae'r morwell sgennyn ni yma yn help mawr o ran arafu effaith yr stormydd sy'n taro'r arfordir yma. Fel rhan o'r brosiect yma, da ni'n gyfeillio efo'n partneriaid yn Zanzibar, pentra o'r enw Stone Town. Stone Town is an outstanding universal cultural value because it emerged through different forms of cultures from Asia, the Arab and the Africans living under one roof. Zanzibar Stone Town Heritage Society is a non-government organization established since 2002, aiming at helping the government effort of preserving and conserving the Stone Town as World Heritage Property. And of course, because Stone Town is located by the water on the East African coast, Stone Town of Zanzibar has become a victim of the climate change because of the heavy rains that we are seeing, but also due to the level of the sea water that has been rising, but the effects of the salt corrosion on the front seawall of Zanzibar. We can say that definitely the climate change has an effect in our old town. Un o'r effeithiau mwyaf da ni weld yma yn Nghastell Penrhyn ydy lefel a niferoedd y stormydd. Mae hynna'n golygu bod ni'n gweld nifer o ddifrod oherwydd lleoliad y castell. Da ni ar dop bryn, da ni wrth ymyl y môr. Mae hynna'n golygu bod ni ddim yn gallu cuddiad oddi wrth y gwyntoedd cryfion yna. Yr effaith mwyaf mae newid hinsawdd yn gael yma ym Penrhyn ydy dŵr. Sut da ni'n delio efo yn yr ardd a hefyd yr difrod mae o'n achosi yma yn y castell. Un peth oedd yn ddiddorol iawn o'n cyfarfod cyntaf ni efo Zanzibar oedd yr buddsoddiad maen nhw'n rhoi yn y gymuned leol i edrych ar sgiliau adeiladwaith traddodiadol. Mae hwnna'n bendant yn rhywbeth da ni eisiau ddysgu ohono fo. Gwerth prosiect fel hyn ydy bod ni'n medru rhannu syniadau a da ni'n medru gweithio efo'n gilydd, mae dau ben yn well na un. Even though we are located in a different continent, but also we have something in common to share. So through this training arrangement, Zanzibar Stone Town Heritage Society will learn a lot from our colleagues from National Trust so that we can share our knowledge, experiences and expertise on how we can protect and conserve our heritage site for the current and the future generations.